Jonok matusa asa bayuti opogomos tangi homarison pipusu-pusukon sarasa warana madon nahu haholongi hon hasia paeling jotua
Pero kami doon sa loob na siligan di ba sa totoo makipasok kami sa balas na hindi roto balas pertikyan ay Tuhan. Ini merbikas ay Tuhan yang orang tunai ma anak bunuh anak pinanay ay Tuhan. Ini manik balas tolong ini macaro pas-pasu perbuatan meski-meski. Buya ay Tuhan. Sa tanah itu bang masumulkan Tuhan. Isbi anu kaulun namin Tuhan. Sa tanah itu bang masahol pengen ngani. Dan mengiring katir sudah ke belum naik dari Tuhan. Sebelum Tuhan pada belum naik operasi naik saya nami. Astana mah hai macar was pasu nasi petang hamun kami itu bisa saya. Ini cuma Tuhan luar biasa hidup habis ke sistem naik bertanya tenggo. Amin. Hot maho di hatuao sararion macaro pasu-pasu sia Tuhani di garejai borhat maho boru borhat maho boru rapotani aki siana dua gabesada hamu boru karena tuai borhat maho boru borhat maho boru rapot helaki tubuh malaslah tubuh sikoru tubuh gabe maho gabe maho gabe maho rapor helaki
Mari dia porsi aldot posti rohang di bagasan las di rohan ago dijoloni keluarga si sohot nang ali-ali rodo desi dan yang menjalo pasu-pasu parbugason atau tapauduk marohata martang yang nahita di bagasa rohata bi tumang yakor nasida nadura martang yang nahita. Supaya tua cara kebakti tetap puji Tuhan tak menghiti di nomor 152 ayat sada saat di obat. Di bagasan gowari di bata ama anakna Tuhan Yesus Kristus toto di perbadia tapuk kama kebaktian pama sumasuanon. Amin. Puji-pujian hasangapun dohot hamuliaon ma dituhatta perdenggan basai tapuji jala tabatipun magwarna aibana do manupalagi do tamu di bagasan ibana do pangulpiyot di ita ariot do naljinadihon di Jehovah marulubunot jalan mas ruwa mahita. Ini Tuhan di bata amanami na di penwagijang puji-pujian hamuliaon do tasanako ma di guar munaga diai jale modati ma hupasat hami tuho alani asli rohab do dengan di basa napasaunton sakap ni rohani anak do buru di huliam anay majalo pasu-pasu perbugason di tikion tatap mapangoni do toroan naro mangolui jauh-jauh lawa paten cokon pasari dioni pasu-pasu mana sida asa dihangon na sida kolong ni roham na somar lagi di bagasan rumah tangga na sida di bagasan goa di Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Kudul bangsa. Kadamang dot dahinang na hinahulungan dugo bimadi kedua mempelai mogang sinaga do Elisa boru tumakbor katani di bata namar salingar di udaota di bagasan sadarion di mana dia di Efesus 5 ayat 2 di dalam bahasa Indonesia di doksong di sini. Dan hiduplah di dalam kasih
sebagaimana Kristus Yesus juga telah mengasihi kami dan telah menyerahkan dirinya untuk kita sebagai persembahan dan korban yang harum bagi Allah. Di bahasa Batak, di dogma di Efesus 5 ayat 2, jala parangi hokamu maha holongoni, songon Kristusi nama kaholongi hamu, jala dilehodo dirina humokop hita, gabisi dua, jala pilihan bahin uap nausus tu di Batak. Dia visit amor dalam bahasa Latin, nama lapatan mai segala sesuatu dapat diatasi dengan kasih. Segala sesuatu dapat diatasi dengan cinta atau dengan kasih. Tentu dakolan sebagai sebuah slogan alai nunga terwujudi di bagasan ngono di Yesus Kristus na patupahon holong sidudu. Ikut paluau ni Yesus do jolma sian uhuman ima dosai. Alai pada sisi yang lain ikut dalanan do uhumi, ikon adong do sikat gati ketika nunga madabu jolma tu dosa. Terbukti manisi bahwa memang segala sesuatu dapat diatasi dengan kasih. Ketika nunga holong ni rohan agami mendasari di sudeyak kaulaon, di sudeyak kangolu, di parsauran, lumobinang di parrumah tanggaon, maka boido gabe terjadi keseimbangan, boido gabe masa akahaulion, ima rikot ni holong ni rohao, ima bagas do makna ni holong ni roha, molo dugdo masai di bagasan pardongan saripeone. Abang untuk tamu inang takas lo taboto bahwa memang rumah tangga adalah sesuatu hal yang sangat misteri. Rumah tangga sarupa dui songot colmana mardala ditobak dan tarboto dope akka ahana masa dang buita jangkau suka duka dohot akka pergumulan di jolona. Alaina pasti ketika nunga terpasu-pasu majalo pardonga sarepeon siat debata markite teoriana secara Kristen, maka yang dua menjadi satu. Jalana dua on nau pinasadaon dirahut mai di bagasak kolong madalani tobak na sobinotoi mangado piak kagalumpang na sobinotoi mangadalani ngolu pardonga sarepion yang penuh dengan misteri dan dengan berbagai pergumulannya. Aku yakin doa anggota saudara marapi itu do holong darah. Apalagi tiki nasa nilego kan. Alai ini kondisi yang berhenti satu saudara. Ketika nama jalo pasu-pasu, ketika rumah tangga, justru ikogabe semakin berkobar doi. Aladiaha alana memang disima lambat holongmu bukti holong ni rohan Kristusi naung jinalong naung gabi ujahamu naung dibukti hon di bata bahwa benar-benar holong roham di bagasan rumah tanggam dohon di bagasan pardongan sampeon isodo gabi ko terbukti di bagasan rumah tangga naung pinasada ni bata adong do pada mula naso jali sirang so sirang nih hamalia. Itu adalah bukti daripada cinta kasih. Ima bukti daripada pengorbanan.
Neko gabe boy kamu rap tunuluk tutaruan. Neko gabe totok kamu rap totong. Di bagasan mengaduki ragamnya kepergumulan. Ala yang gohamu totong langgeng di bagasan holong nasian Tuhan. Amin. Bahwa gabe berbeda kali. Semangat di holong di kirundul anak pun duk saung. Habis sebenarnya justru itu benar ada istilah nama do. Jangan kamu kawini, jangan kamu menikah dengan orang yang kamu cintai, tetapi kasihilah apa yang kamu kawini. Jangan kamu menikah atau jangan semata-mata menikah dengan atau jangan kamu unang mak kawin kamu tuh nakina holongamuna, alai kaholongi hamuna perkawinanmu. Berbeda dia. Kan ya kan? Mulai dulu berumah tangga maka ikut nagabe ido nagabe siolongan. Hamu ikut gabe makaholongi pernikahanmu. Sehingga memang tak pernah semata-mata ala ditiki uli ibana, ala ditiki sukses ibana, bagabi dicintai. Kan? HP mulai dulu menikah, merdeka sari ditangi ukuran. Alamnya dihatani agenda tei ditiki hibas nang uju masahi ditiki bogus nang ditiki mamu baik nggak jelas tuh. Artinya segala sesuatu tidak akan mampu nagabe mabaik kamu jauh antara satu dengan yang lain. Asal nagabe terjadi iko benar-benar do kamu belajar siang holong ni rohani Kristus ini. Neko siap berkorban gabe penean tu pertidion asa gabe masama gori di mata. Jadi itu siapa orang muda. Ate buhado hira-hira di Sinaga, simugang doon mangol. Kalau doon hak tiba, so nawa ko ba diba? Kalau doon, pas orang doon. Alat cinta kana. Ano na ba di mana? Ala di Burjuna. Maka terus ke Burjuna. Nah boy itu ya dari Burjuna, gabi tertarik alai molodungdo mardonga saripi yang ingot kamu. Ditiki mamora nang ditiki bogus, ditiki pas nang ditiki masai. Iko kahorong kamu doi. Alana memang ido na gabi bagian di rumah tangga. Alana memang ido na gabi bagian nih pengorbanan wujud nyata daripada cinta kasih Allah. Ai di batadang nalani burjuk tahita sadi haholo. Hai, dang nalani burjuk ta. Naneng dino kurupani dang nama dok gabi isi gua dasar. Alai mono dundu mardonga saripe. Manang nagabe anggona salelegon burjui bana tuho misalna basilalu sedium kan. Manang di perteteo ko. Duk saut tamu balagi saurang dorong ipasu-pasu Tuhan yang malah murah peperhatian ko tidak doa ulung aku gimana. So tunggu gabi ko. Erek songoni ho nama saya ibu. Kan? Daun memang berubah do. Alaina pasti di dalam perubahan itu ketika nunga holong na gabi dasarna. Mana na semua dia pei. Tetap nama ikut gabi holong aku menjaga keutuhan di rumah tangga. Isi bukti pengorbanan. Ketika dan songoni ketika sudah mengalami perubahan, alai mampu tidak makaholongi. Ketika mengalami perubahan si bawah tu si burua tu si bawah, alai nesile kau tidak mampu makaholongi demi menjaga perkawinan yang telah dipersatukan oleh Allah. Dunga patarbe, jala iman negara pangarahut di gagasan pardonga saibiomu. Manang songo dia di pakuling muna, manang songo dia be nabi kiramuna.
manang songon dia berupani galumpang ni pardonga saripe muna dohon berbagai pergumulan yang akan datang yang terjadi manang songon dia beka perubahan nanain sia lupa muna tuak karena mangiuton. Tetapi yakin dan percayalah rumah tanggamu gabe rumah tangga na mertua do na boy sa troli ujungna ketika nung atotok kamu mameok holong ni roha nau pinasat di bata di bagasan ngolumu gabe ujahan di bagasan pardonga saripio muna atau hagulu kamu mahatali tuatan kinamadok dan hiduplah di dalam kasih sebagaimana Kristus Yesus juga telah mengasihi kamu dan telah menyerahkan dirinya untuk kita sebagai persembahan dan kurban yang harum bagi Allah. Amin. Paham mahatang gabi haguluan. Nah tetong pasari gari di bagasar wa pikiran nasida. Asa saluhut na sa pakuling pangalaka. Nang papahinan nasida ditonga-tonga ni pardonga saripio nai. Totong may manujahan di bagasan kolong ni roha nasiak koi. Asa tunggabe keluarga na mertua nasida Tuhan. Taruli dia kapasu-pasu las di roha nasiak ko. Mau yati maripasat roha nami tuho. Nang di bagasan sadario pilituan nami. Di keluarga suparanan perboru naung rabdo tami doto di bagas corong na bagion Tuhan totong manasi raut di bagas kolong na sekoi asaboy totong mardanan galup akka ulaw nas roha di bagasan sadarion markiti kolong ni roha naung gabesar di salut na akka parsawaran nami atau muliati manipasat roha nami Tuhan marhiti Yesus Kristus Tuhan nami martangyak kami Tuhan dopamu nabadiai. Amin. Tapuji Tuhata, mari kita di nomor 150 sada kata dulu. Pasaripeo ni hama Kristen. Amu wakana pinarhamaw ni dibata. Ditahiro hamu na doon wain ning merbagas. Mangihuton ruhut pasaripeo ni anak Kristen. Atong tangil kamu majerohatan ni dibata taringot ruhut ni padongan saripeo ni anak Kristen. Dung ditok pa dibata jalmay dilokibana ma. Dang dinggan sa sadabaway pujung. Ubay maliban sa daburu-buru pangurupi dibana bahin akut na. Akut ni dilok Tuhan Yesus. Ganut na polak ko na niulina iya suara na marmainan. Napalakupot sa do. Pangalakop na nga buat na sirangon.
atau na pingadu muni di batang dan jadi siramon di jolma. Atau nungga dibiki hamu kata di bata taringo turu ni pahdongan sari pioni nuai pe na calon muna mapasu-pasu ni tuan di bata lao pahotun pasari pion muna atau hati dako kamu macelo sakap dohot padan pasari pion muna dijolo ni di bata dohot dijolo ni kuria ndako murison. Au mogang sinaga madjakoko Elisa Tumanggor gabe parti utakku saleling ni mangolu ikon hawalong aku jalan nasol tuba dari konok koho ditiki las ni roha manang ditiki arsa ni roha pe ditiki hipas nang uju marsai ditiki mamora nang ditiki bogos songpa be namni na porsia tu Tuhan Yesus. Au Elisa Tumanggor majokon ho mogang sinaga gabe cunang dukku saling mangolu ikon hawalongku jalan nasol tuba tadi ngaku ho ditiki las niroha mana ditiki arsak niroha pe ditiki pas na ujung marsahit ditiki mamora nang ditiki pogos sangat pambahan na porsia di Tuhan Yesus. Atau masih datang siapa? Na porsia di bata ruang na pasatong hatana. Begasan gori di bata anaknya Tuhan Yesus Kristus dapat diberbagi anak. Tapi na dong ni di bata dan jadi sirah. Di kasih mas, jala di ramah duduk. Di sendak kekuat di batang bukunya itu, jala asing. Pakon tuan di batang begini, jala di parsau batang. Tolu tima cara tata puji Tuhata merite di nomor 160 ayat 1. Oh
di Rom itu 12 ayat sada di dauk sonor di sini. Nah wapoi mahamu ali akadongan mahiti-hiti asmi rohani di batang. Pasatamu madagi nguna pahin pilihan na mangulu. Nabadia ahina namohon di batang. Ima kadulatur di nakaroha. Amin. Tapasat pagata. Pasahat ma pulihat ka pudi bata martanya mah itu. Adi di bata amanami na di Banua Gijang di bata to rohanami do senuduk ni rohanami odong walina sa ulibasa na diutus. Di saono pasat kami do pilihan hamul itu nami tuho. Sejalo jala pasu-pasu mapilihan namion asa kabidalan panidanion persaoran do tulaw na siniroha di kuliamon. Baik mengudu nami kapipilihan na oban tulo mo ni rohamu. Apal sirohot para hona rajamu holong asitongan dohot buhay marokanami marhiti titodin aso sa tutong natuk mo lihat itu ho bagasan ko ni anakmu Yesus Kristus Tuhan namin. Amen. Asli rohani Tuhan ta Yesus Kristus doh tolong setia nasian de bata ama doh tasawran iton di perbadia ma nama dongani mama masuk kamu salutna sadarion saat rodi saredengna. Amin. Perasaan ini, perasaan. Ila punya nama lambat dojo. Ila punya nama. Sama saya lembuna saya di rumah langgauna.
jalo tada ni holongi rap mangudukan hatatan tung sosirang hitana dua holoki na tubusian rohaki holong mido nama calowi sadama hitana dua mulayon rodi saleleng ni leleng na rade dua mangihutoko haholongan manang natu dia beholang boan Ima bonasuhut nang mabuat tuan ulun nami di bagasa sadarion las rohanami ima binang sikop macalo pasu-pasu pembagason anak nami do pamen nami atau ngau suku kai hami alamat tadi bata ada pangalaluan do pasauton sa cilia kasakapta alu-alu majo to matari bata nung dia dulu ko so mata di bata las alu ma so mata haja inat to ribada ulun nami hidupnya tua-tua mahmula kali mahmula awas balma gotang mula-mulai
asa jumulo hami marsoba tomat raja inata sori pada lima bima tomat talibata lah dapat tomat ketang sobai. Masih siwak kami bajo godang siuk dos pado madok dok godang sabe-sabe dapat tema katanya. Iya. Iya. Maria do dinami helayon las rohanami ima dia nak konami lo pamen nami nang ho ripe alani asa pol hami dia nak konami lo pamen nami
Batakas na ba? Tinggaban. Tapos holma, last time mate. Nga? Gabi oras. Tama na pala namin.